Varda che va uno in mezo. Su, bravo. Sì, sì. Lorenzo non corre. Dai, dai! Oh, e prima. Cazo! Cosa dà na man, eh? Sì, sì! Bona, bona, bona! Oh, dai! Tiro, saltilo, saltilo! È assurdo! Sei assurdo! Dai, dai, no! Dai, uno! Varda le man! E lo facciamo. Dai, dai, ragazzi, dai, dai!